Good morning, tanurtem. Asenoki tanü craft nung Deobar asem tashi angazükba Yisu tenem nung sayutsüng iba nung ajemdaker yanglutsü. Petitude's flower pots yanglutsü asenoki tanü, asenoki narutem yanglutsü aser Bible verse Mati 5:3 nungi 12 tashi iba naru nung kaka kaka verse züluyonga aotsü aser iba verse ji zülur asenoki flower pot ingi sangoka ayutsü. Asenoki iba naru yanglutsü atema A4 size paper, mesüra chart paper, kidang kechi paper ali, aji bener arutsü, taserbo Fevicol, taserbo pencil nüngdaktsü, scissor aser kidang stick kechi ngudir ibaji amshitsü. Anungji nenok nem tang item osettem bener arutsü mapang agütsür. Nenoki bener arubang külemi tenzükdi. Asenoki narutemji yanglur yamai pot nung mesürabang nenok kidang cup teji nung asütsü, kechi lir ingji yamai sangoka yutsü aser nenoki kodang revise südir agizüker azüngtsü akok. Nenok ajak Tsüngremi maneni moajang. Good morning, tanurtem. Nenok ajak dangi Yisu temeim salem abener. Ni asenok den tatsüka sarasademdi. Temeim Oba, mapang tajung asoshi ne tenüng asanger. Ne o ka lemsatepdang, nai yariangma, aser tangashir ajak moajangma ta sarasademer. Saka nai koma mulunger yamaji dang sangma. Amen. Tanurtem, asenoki past two Sundays, chichiba tepelatsü indang angazüka dang arudagi, tanü tatemsa asenoki iba indangji continuation tatsüka angazüktsü merangdi ta ayongzüker. Ni lai ka yamai azünger, Mati 5:9. Shiri yimjung yanglur parnok tepelatsü. Kechiaser parnok dang Tsüngrem chirtem ta ajatsü. Tanurtem, nenokia Tsüngrem chirtem ta jadaktsüner mejadaktsüner? Ni amanger nenok ajaki jadaktsüner. Ser bangla, Tsüngrem chir ta ajatsü atema nenoki kechi inyaktsüla ta ser bangla, Laishibai ashir, nenokji yimjung yanglur kaka asütsüla ta ashir. Yangi angur südi na, nenokji yimjung yanglur kaka asütsüla ta ashir. Aser yimjung yanglur asütsü atema nenoki, nenok dakji kechi agütsüla ta ser bang qualities tajung agütsüla ta ser, aser item qualities jemji kechi ta ser bangla, tanela süngjangtem, asenoki meteta dang lir na, fruits of the Spirit. Ni ken sünga shidi, love, joy, peace, patience, kindness, godliness, faithfulness, gentleness, self-control. Item ajak qualities ya ne dak akünungbo aser nai item ya benshi nungbo, naji yimjung yanglur tajung kaka sütettsü. Aser aji koma ser asütsü ta ser bangla, ni noksa kar sayudi. Yangi angur südi na, yangi iba tanübusang ya yimjung yanglur tajung ka ta asenoki achiteter. Kechiba ta ser bangla, pai pa indang aliba amtsük ya pai share aser pa tunüden na, anungji pa ya yimjung yanglur tajung ka lir. Aser ano maneni yangi noksa next picture nung ya asenoki reprangdi. Yangi ya tanutsüla ya yimjung yanglur tajung ka ta achiteter. Kechiba ta süra pa akaba ice cream ji, la akaba ice cream ji lai share aser pa denji na. Anungji la ya yimjung yanglur tajung ka lir. Aser ano maneni dang, ano picture ka nung ya achiteter na igi na. Yangi ya pa indang phone ya külemi tena share süteba kena angar na. Saka asenoki ano iba picture nung ya kodang reprangdangdir, yabo yimjung yanglur tajung ka masü na tena ya na. Kechiba ta süra tenati toys ka ajanga fight aser. Aser aji kechiba ta süra bang tena dak tanela süngjang to mali. Aser aji tena dak maliba yong tenati maremzüktet aser tenaji fight aser na. Ni asenok den otsü tatsüka shidi. Kena anogo Christian kibong ka nung kinungtsü aser kinungpo raratepa liasü. Aser tena raratepa lidangji par chir arur, par chiri, oja oba, nena kechiba rarateper, nena teratep ta ashi. Aser pai ashi, Laishibaibo ashir, kati ka den aremzüktepang ta ashir ta shi. Idangji tetsü tebu na mulungjang nung kongshi, aser tetsü tebu nati idangji sa tenati melenshi aser par kibong nung yimjungji ali. Iba otsü nung tanübusangji yimjung yanglur tajung ka ta asenoki achiteter. Anungji tanurtem, nenokia school nung mesüra kidang, mesüra adianu den, mesüra even nenok tsükchirtem dena nenoki yimjungji yangutet. Aser idangji nenokji Tsüngrem chir ta ajatsü. Ano Laishiba dangi meyipdi, Mati 5:10-11. Shir ochiba inyakba asoshi rishi kangshir, parnok tepelatsü, kechiaser kotak yimli parnok meyong. Kodang nisungtemi ni asoshi nenok mezüngmeshia arütsüdir, aser nenok rishi kangshidir, aser nenok anema tiyazü agi tamajung ajak jembidir, idangji nenok tepelatsü. Tanurtem, ochiji kechi ta süra bang ochiji Tsüngrem, aser Tsüngremji ochi lir. Asenoki kodang ochiba nung jajadir, aser ochiba nung lidir, asenok taküm nung timtem mesüra tejashi, mesüra rishi kangshiba, item ajakji ajurur, saka nai maneni dang ochiba nung kodang jajadir, Tsüngremi na yaritsü, aser ne dak tepela alitsü, aser ibaji ajanga na item ajakji overcome sütettsü. Ano maneni dang ni otsü ka shidi. Kena anogo missionary kibong ka, mamanger lima ka nung missionary mapa inyaka liasü. Idangji, par kibong dak, kanga dang mamangeri kanga dang rishikangshia, kanga dang menütsü, kanga dang atalatsü. Saka idangji pai kechiasü? Pai talidang, Laishiba ya talidang azüng aser talidang sarasadem. Aser ibaji ajanga pai item, tija item temaksü aser rishikangshiba ajakji pai pela pela dang agizüktet aser pai maneni dang Tsüngrem mapa inyak. Aser ibaji ajanga mamanger aika dang temulung meyipa tok. Anungji tanurtem, iba missionary ba amaji, asenokia maneni kodang asen taküm nung tejashi mesüra tekangshi arudir, asenoki Tsüngrem o talidang bushia, aser talidang sarasademera, asenoki item ajakji overcome sütettsü ta Laishiba ya shir. Ano Mati 5:12 dang jagi mipti. Temulung chiang aser kanga pelang, kechiaser kotak nung nenok sempetji tulu lir, kechiaser nenok dang tama aliba ain kartem, parnoka yamaji rishikangshi. Tanurtem, asenoki kodang item Tsüngrem otem ya, asenoki asen taküm nung kodang benshidir, Tsüngremi asen yaritsü aser Tsüngremi naji talidang moatsütsü ta shir. Aser iba yongji asenoki maneni dang asen taküm nung timtem ajurudang asenoki talidang laizünga, talidang sarasademera asenoki takok angutsü ta shir. Aser Tsüngremi naji talidang moatsütsü. Aser aji dang masü Laishiba ya shir. Kotak nung na asoshi sempet tajungtiba yutsü lir ta sür. Anungji tanurtem, asenok ajaki maneni dang Tsüngrem dak jinoker ochiba nung jajatsü merangti ta, nenok ajak dang ayongzüker. Tsüngremi nenok ajak moajangma.